Хакас тілі ӱгредіг программаларынаң тоғынчатхан иң артых ӱгретчі республика синіндегі марығ хосхыр айының 28-ҷі кӱнінде Ағбандағы Николай Фёдорович Катановтың адынаң национальнай гимназия-интернаттың актовай залында пайрамни ирткен. Улуғ ырға-мӧрей пасталар алнында Россияның паза Хакасияның гимннері толдырылғаннар. Аның соонаң Хакас олған искусство школазының теелбек кӧмезі паза марығны апарған Римма Боргоякова пайрамни кибірле аластап, алғап асханнар. Ханы тигір пістің адыбыс, пістің іҷебіс чир-ине, сірер, арғылы тағлар, хайраллаңар пістің часкабысты. Марығҷыларның хазыхтары пик ползын, ӱлӱстері артых ползын, сағыстары тирең. Марығ араласчыларынзар улуғлар чӧбі кнезінің орынҷызы Андрей Серафимович Сачаков айланған. Аарлығ нымҷылар. Пу марығда, я, мин сағынчам, иң пастағызын самый чахсы учительлернің аразында хакас тілінің учительлері. Прайзы. Постарының чуртастарын салчалар пістің чонның алнына. Аннаңар пістің сағыс кірче, иң пастағызы, іҷелерістің тіліне ӱгретчең кізі, ол хаҷан даа чонға тоғынча. И пу тоғысты апарчалар иди пісті пір чон идерге. Тіл хоостыра. Хайдағ ла полза, артых нимес піс. Пістіңге улуғларыбыс пирче ат. И хакас тілі хоостыра ӱгретчілер пістің палаларыбысты чир-суубысты хынып, ынағ чуртирға ӱгретчелер. Ідӧк сӧс пирілген Хакасияның ӱгредіг паза наука министрінің орынҷызына Юрий Сагалаковха. Алғыстапчам пістің мындағ хакас ӱлӱкӱн кӱнінең. Сынап таа, пӱӱн пістің ӱлӱкӱн, улуғ марығ, пеер килгеннер марығда аралазарға иң артыхтары, артыхтарының артыхтары. Пу чайаачы конкурс ікінҷі чыл иртче. Россияда полған ирткен чылда. Анда номинация полған ӱгретчі пос тілінең. А пу чыл ікі номинация Россияда, ӱгретчі, не, пос тілінең и воспитатель дошкольной организацияның. Анда ікі номинация полған Россияда. Хакас гимназияның наа устағҷызы Лилия Олеговна Ахпашева чоох тудып, марығ араласчыларына алғыстастарын читірген. Хакас тілінің пайрамы. Ӧріністіг, что пу марығ пістің гимназияда иртче. Гимназияда, мин сағынчам, самый чайаачы, кӱстіг ӱгретчілер хакас тілінең тоғынчалар пістің гимназияда. Аспирантурада тоже ӱгренчелер пістің хыстар. Пӱӱн пістің араласчы чиит хыс, Спирина Екатерина Владиславовна, піс ағаа ізенчебіс. Но марығ пар марығ, кӱстігдең кӱстіг, хыйғаның хыйғазы пӱӱн пастағы орын алзын. Алғыстапчам. 2023 чыл ӱгретчі паза ӱгредіг кӧстегҷізінің чылы тіп чарлал парған. Аннаңар пу ырға-мӧрейнің ӧӧн чардығы пасталар алнында тиксі Россия синінде иртірілчеткен пос тіл ӱгретчілерінің марығында аралазып чиңіс тутхан ӱгретчілерні честееннер. Россияның паза Хакасияның саблығ ӱгретчізі Мария Михайловна Кызласова Асхыс аймаандағы Кызласовтағы ортымах школаның хакас тілі паза литература ӱгретчізі салымнығ чидіглерге читіп істен парча. Ол пастағҷыларның санында адалча. Мария Михайловна 2009 чылда Москвада улуғ синде иртірілген марығда аралазып, ӱгретчі-методист номинацияда ікінҷі орынны холға кирген. Хакасияның саблығ ӱгретчізі Лариса Леонтьевна Чекурова Асхыс аймаандағы Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң ортымах школаның пасталығ класстарның ӱгретчізі полча. Лариса Леонтьевна 2010 чылда тиксі Россия синіндегі пос тілі ӱгретчілерінің маринда «Ӱгредіг киреенге наа оңдайлар кирчеткені» номинацияда ікінҷі орынны холға кирген. 2013 чылда Асхыс аймаандағы Ӧӧк Пилтірі аалдағы ортымах школаның устағҷызы паза хакас тілі паза литература ӱгретчізі Игорь Никитич Албычаков тиксі Россия синіндегі марығда ӱзінҷі орында пол парған. 2014 чылда Кира Евграфовна Сагалакова Асхыстағы Михаил Иванович Чебодаевтің адынаң лицей-интернаттың пасталығ класстарның ӱгретчізі паза ӱгредіг-воспитательнай тоғыс апарчатхан устағҷының орынҷызы тиксі Россия синінде иртірілчеткен пос тіл ӱгретчілерінің маринда чалтырама чиңіс тудып, гран-при алған. 2016 чылда Пии аймаандағы Хызыл Харасуғдағы ӧӧн школаның хакас тілі паза литература ӱгретчізі Светлана Кочелакова «Аалдағы ӱгретчі» номинацияда чиңісчі атха турысхан. Республика синіндегі хакас тілі паза литература ӱгретчілерінің маринда паза тиксі Россия синінде араласхан ӱгретчілер прайзы кӧстегҷілер пол парғаннар. Хайдағ-да кӧңнібіс кӧдіріп, иди пісті улуғ аалҷы итіп, піс же аалҷыларзыбыс, аалҷы итіп, иди сыйлап, я, грамота, чахайахтар. Оларға мӧрейде піс чиит арах анда даа полбаспыс. А хайди тигі, постың араласхан ниме хайди чарых арах халча. Тӱсчебіс, анда мастер-класс піс олғаннарға пирчебіс. Класста. Ол таныс нимес. Анаң эссе полҷаң, визитка, и тегілек стол полҷаң. Анаң хайди даа піс анда чапчаң арах, піди парҷаң тіп чоохтасчабыс. Хайди даа хынығ арах. Піс прай уже, ниме, опытный полғабыс. Уже илееде, нинҷе ле 20, 30 чыл тоғынчам. Мин, например, нинҷе частарда уже соонда ханҷа чыл. А полар, вот, анзы чииттер. Олар кӧргензер, тігі амны ӧңненчеткен чахайахтарға тӧӧйлер. Амох андағ улуғ марығға сыхчалар. И мин сағынчам, анзы пісті ізендірче, что пістің хакас тілі мындағ чииттер холында ол. Марығның азах медине ікі ӱгретчі паза ӱс воспитатель сыххан. Чиит ӱгретчілер Екатерина Спирина, хакас гимназияның хакас тілі паза литература ӱгретчізі, паза Пии аймаандағы Киндірліг Пилтірі аалдағы школаның хакас тілі паза литература ӱгретчізі Надежда Сагалакова, Ағбандағы «Колокольчик», «Чайка» олған садтарының воспитателлері Наталья Чебодаева паза Надежда Судачакова, Асхыс аймааның Ӱс Чул аалдағы «Ёлочка» олған садының воспитателі Вера Чепчигашева. Марығны тимнепчеткеннерге азынада тоғыстар апарарға килісче. Пу конкурста уғаа кӧп организациялар араласча. Ӧӧнінде пілдістіг, пістің министерство пасти, пістің институт, Хакас институты, чізе, тилче, институттың прай тоғысчылары, пістің на пӧлік нимес. Мында пістің центр, анда пар специальный конкурста, пістің проректор, ректор, бухгалтерия кӧзінең прайзы полысханнар піске чахсы тимнирге. И уғаа улуғ алғыс читірерім килче, пістің хайда олған садындағылар піске ещё пір ӱлӱкӱн тимненчелер, палаларнаң хада ӱлӱкӱн иткеннер. Гимназия уғаа кӱстеніп тоғынғаннар. Аннаңар пістің устағҷыларға, тоғысчыларға, ол коллективтерге улуғ алғызыбыс читірчебіс. Полған на кізі пілче, команда хада тоғынза, пілізіп тоғынза, ол хаҷан даа улуғ чидіглерге читче. Пу чылда марығда араласчатхан ӱгретчілер паза воспитательлер мастер-класс иртіргеннер. Мастер-класс ӧнетін тимнелген ӧмеге алай ба прай залдаң андағ мастер-класс иртірерге чарадылған. Мастер-классты Надежда Валерьевна Судачакова пастаан. Воспитатель Ағбандағы «Чайка» олған садындағы иркеҷектерні тӧреен тілге занятиелері пастыра хыныс читірче. Мин лэпбуктарнаң хада тоғынчам. Лэпбук пілчезер, я, ол английский сӧстең килген, ол наколенная книга, пістің тілге адаза ол парча тізектегі киндеҷек. Лэпбук кидібізербіс мында. А мин сағынчам сірерге пір мындағ пӧгін пир саларға. Ит салыңар лэпбук, ӱгретчінің омазы. Хайди сірер аны сағынчазар? Хайдағ полча ӱгренҷінің оңазы. Мына папкалар пар, андар, мында кармашектер пар, кӧріңер, мына образецтер. Мастер-класс иртірчеткен туста ол уғаа пос тудынған. Чайаачы тоғынчатхан воспитатель позын турыстыра кӧзіткен. Всё, таймер ирт пирді, тоғыстарың тоозылды. Чап-чарых чӱректіг поларға кирек пістің ӱгретчі. Мында пістің лэпбукта кӧзіт парған. Чылығ піске пирче, пу кӧріңер, суғ, я. Кічіг сомырапчатхан суғҷахты улуғ ағын суға кирерге, піс оларға полыс пирерге кирексібіс. Позыбыстың тоғызыбыстың, оларға хынып, олардаң ӱгреніп, позыбыс улуғ кічіг палалар чібеп, пу чуртасха кӧріп, чарых тоғыс апарарға, позыбыстың тӧреен тілібісті пірдее тӱзірбин, кӧніктіріп, мындар иди чуртирға кирексібіс піс, улуғлар, кічіг палаларға, оларды кӧдіріп. Вот лэпбуктың мындағ техниказы, я, что ол книга хадыл-хадыл чарылча, азылча, и ол андағ технология полча. И олғаннарға уғаа хынығ. Алғыс. Вера Валерьевна Чепчигашева Асхыс аймаандағы Ӱс Чул аалдағы «Ёлочка» олған садында 15-ҷі чылы істен парча. Вера Валерьевна наа технологияларнаң алғым тузаланчатханын матлама кӧзіт пирген. Ну, ӧӧн кӧстіг мында палаларны ікіте технология хоостыра хакас тіліне ӱгредерге. Мин кӧзіт пирерге сағынчам, хайди мин аны ситуацияға кирчем. Піс темалар хоостыра тоғынчабыс, анаң пістің ситуациялар парча. Ниме кӧрчезер? Тадар, хакас ибі, я, юртта. Мында пістің иркеҷек турча. Че мында ситуация томайах парыстыр ибдегі малларны ибзер ағыларға, я. Че. Испедір, я, ниме дее ӱрен. Інек, я, ниме пу? Інек. Хайдағ інек? Хыйғаҷахтар. Сым полыңар. Чоохта истілбинче, ниме чох килді мында? Пызолҷах килді, я, іҷезінің соонҷа килді. Хайдағ пызолҷах? Кічіҷек, я, сарығ, кӧрім ӧңніг. Ниме чох килді? Ол найлы маңнапча. Хосхаҷах, хыйғаҷахтар. Ниме чох килді томайах? Сосхалар. Нинҷе сосхаҷах? Ікі, пу ниме сағынчазар, іҷезі алай пабазы? Я, а пу че? Сосхаҷах. Нимелер килді, нимелер? Адаҷахтар, орта, нинҷе адаҷах? Ікі, хулунах паза ат, я, орта. Ниме мында? Ой. Маңнапча. Хураған, я, орта, хураған. Хайдағ ӧңніг хураған? А, хыйғаҷахтар, правильно пілчетірзер. Че, нимелер мында? Адайахтар, я. Нинҷе адаях? Вера Валерьевна Чепчигашева пай опыттығ воспитатель, Асхыс аймаанда иртірілген марығда чалтырама чиңіс тутхан. Пастағызын мындағ ниме конкурста участвовать полдым. Саңай мында ӱреніс минің. Пеер килгеніме, мын садында, я, «Кристаллик», палаҷахтарнаң даа пірдее сидік полбаам. Мин оларға ӱлӱкӱн кӧзіт пиргем, чылғы хадағҷыларының кӱні адалча, День табунщиков. Наа хынығ палаҷахтар ойнааннар, сурығ нандырғаннар. Анда пірдее сидіксіс полбаам. Ағбандағы «Колокольчик» олған садының воспитателі Наталья Егоровна Чебодаева компьютернай технологияларнаң тузаланып, палаҷахтарны аймах ойыннар пастыра тӧреен тілге кӧніктірче. Минің мастер-класстың темазы олған тузында ойынның артых ниме пар ба? Олғаннарны хакас тіліне ӱгредер ӱчӱн мин позымның тоғызымда ойын технологиялар алчам. Ойын хоостыра пала позы ла аны пірдее кӱстебин, хырыспин хакас тілін ӱгренерге тартылча. Ол ойыннар прай текстер ит ойнапчабыс. Мин ойын технологияларының дамыу тоғынчам, анаң сағынчам современный ойыннарның хоостыра аларға. Мин сағынчам, олған садында 2012 чылдаң сығара тоғынчам. Хакас группазында 10 чылдаң сығара тоғынчам. Амғы туста мин ортын группазын апарчам. И піди киліс парған, что городсар конкурсха сығарға сағынғам, позымның, как, ну, хайди тирге, кӱзімні, ну, кӧр пілем, сидіксіністер полған ох, любой тоғыста сидіктер пар. Мағаа коллегаларым мағат полысханнар, мастер-класстар, тоғыста піразы полысханнар. Идӧк Наталья Николаевназар, Евгения Сергеевназар, Тугарина Татьяна Николаевназар айланғам, олар мағаа полысханнар. Надежда Николаевна Сагалакова мастер-клазын хынығ кӧзіт пирген. Марығға чахсы тимненгені кӧріндіре полған. Индірліг пилтіріндегі школада ӱгретчі пол тоғынчам. Минің мастер-клазым танығларнаң палғалыстығ полар. Нимедең андағ танығ? Танығ ол символ. Мин позымның тоғызымда ӱгренҷілерні танығларны сизінерге ӱгретчем. Танығлар пістің ибіре толдыра. Ӧӧнінде хоос произведениелерде піс ол танығларны тілепчебіс. Анаң ол танығларны чыып, піс ол произведениеге эмблемалар итчебіс. Мин кӧрчем эмблемалар тимде. Аны аарлығ фокус-группа. Олар, ниме, сурынчам сірерні, эмблемаңар кӧзіт пиріңер, удур тӧдір чоохтабыңар, хайдағ ол произведение чарыдылған. Пастағы ӧме, так, залға кӧзіт пиріңер. Сағыстар тӧріпче бе? Че син полыңар. Че, сағынчазар, хайдағ произведениеге чарыдыл парған? Орта. Я, Михаил Николаевич Чебодаевтің «Крепин чооғы». Ор-чиит ӱгретчі Екатерина Владиславовна Спирина Николай Катановтың адынаң национальнай гимназия-интернатта хакас тілі паза литература ӱгретчізі полып, наа ла тоғыс чолын пастапча. Че андағ даа полза, ол уроктарына наа оңдайлар киріп, хынығ иртірче. Олғаннарны пос чиріне, чир-чайаанға, пос тіліне хынарға ӱгретче, чон кибірлеріне тӧстеніп, чайаачы тоғын парча. Ноға пу мастер-класс піди адал парғанын идер тоғыстар хоостыра ідӧк сизінерзер. Пу сында поғоны, пӧкті паза чазыны ниме пілдірче? Чахайахтар, орта, Айсілі. Полған на ме арачылап позының тоғызын? Че, тус тоозыл парды. Пастағы ӧме. Пасха ӧме текст хоостыра сурып пирерге. Олғаннар, хызыҷахтар хайдар парғаннар? Хызыҷахтар парғаннар пчелам. Уғаа чахсы, уғаа чахсы. Анаң андар узаратчабыс текст, че идер тоғыстар алыстырчабыс, я? Кем полған Саяна? Орта пай мин нандырғаннар. Хызыҷах полған, я. Че чахсы. Амды пістің пар Д задание, я? Идер тоғыстар ит салғаннар аарлығ жюри. Чир-чайаан хайраллир акция. Чонның кибірлерін хайраллирға. Мында поғо хоостыра хакас чонны, палалар ундутпасха, пу кибірді хоостыра чӧргеннер. Вот андағ акциялар. Ӱгредіг киреенге улуғ хозым идіп, тіспеністең читкен ӱгретчілер марығ хоостыра кӧңнілерінең ӱлескеннер. Пӱӱнде кӧргенде, чииттерде кӧмес алыс партыр. Но олар уғаа постарын тустыра кӧзіттілер. Тузалығ, я, полды. Олар хайди, прай улуғ залға пирчелер. Ол мастер-классты. Прай. Ну да, туста марығ иртсе, пу марығның араласчылары постарының тузында пыс парған, тусха килчеткен наа технология кӧзідерге кӱстенчелер. Пістің тузыбыста паста полған пӱӱнгі тӧлдің Пӱӱн кӱннің килістіг технологиялары. Анаң мин сағынчам, пістің хакас ӱгретчілері пасха прай ӱгреніп киренің пір тиң парча, пірдее соона халбин, піс анда тоғынып парчабыс школада. Анаң пілчебіс, хайда пӱӱн солтыхча кирек алнында. И мин сағынчам, пӱӱн чииттер ол соонда ортап парчалар. Чоохтап пирерге сағынчам, минің мында пір ӱгренҷім ідӧк Наталья Николаевна Трунова, она Чугунекова. Ол же минің ӱгренҷім, минің ӱгреткем. Ол ідӧк мында марығласхан. Пастағы ла воспитатель по садиктің же ол сыххан, ол полған. Ол пастабысты. Аның соонда воспитательлер пастағаннар садикті. А Москвазар чӧріп, ікінҷі орын алған. Анаң аны тоғысха, ниме, Хакирзар ал полғаннар, вот олар пістің методист полча Наталья Николаевна. Пӱӱн гимназияда ӱредіг полбаан, соонаң піди ле анзы мында ӱгренчелер, пеер анзы мында ӱгренчелер. Ну, хайди полды арғабыс. Анаң мына Катя, Екатерина Вячеславовна, ол Мамышева позының фамилиязы, ам Спирина чӧрче. Ол конкурста позының сығартыр. А мин хайдар, ниме, поғдархам, но істімде хорыххам, хайди ол позын тудынар, хайди ол чоохтанча, испемен, как ӱгретчі чіли, хайди ол морсынып чоохтанча, хайди піди позын тудча, тігі тусха килістіре ниме итче. Но мин кӧңнім толған. Сағынчам, мин позының прай чӱрегін салып тоғынған хакас тілін, тӧреен тілімнің салтары пар. Хайди салған кӱзім тикке нимес. Анаң андар піс позыбыстың тілін пірдее, ниме, чідірбеспіс, а тыыдырбыс и анаң андар ӧскірербіс.